Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 33. Agidda ka, maturog kalatta, agdalikap-kap ka, kan aginanaka. Ngambaya ti panaturog mo, domtagkan ka ti kinapanglaw, akas iti idadateng ti si aarmas aman nanakawa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kunak man no umay datatangken na ng maw. Kunak nga umay daktulungan nga agbalkot iti suman. Matmaturog damat itay apinanawak, Lola. Matmaturog. Ket no inyo nay unay ko ken na ng maw. Adaw ti balkutan mi asuman. Ipamerienda tayo no agpalwalo tayo inton bigat. Apay nga agpalwalo kayo, Lola? Ilagip mi day dinanang kentatang ko, apaw. Lagip? Apay, no saan kayo nga agpalwalo? Saan nyo idan amalagip, Lola? Ay na apaw. Saan mo maawatan ti kayat ko asawon? Tilagip ket agpalwalo para itinatay. Agpalwalo ko na yung Lola. Saan nga ilagip? Malagip yung lagtamat ngamin ida. Oray saan kayo nga agpalwalo? Nay, tapay, ayan nga idagiti anak mo. May samat dita nga agibalbalkot iti suman. Nakaturog na kanubot ko na ti anak da. Nya, ay unay lakat dagi jahin nga agasawan. Jay lakat laing da maturugan. Isaw ang nagdadakal ti tiyanda. Barang ano umay damadamdama. Ammo damat nga do ti balkutag. Awan latam mo ko na. Di da katulungan iti trabaho. Ngam umay dala tumulong amangan. Day lang ti paglaingan da. Ti aglamot. Di mo nga ron ida mabalin aparitan nga aglamot. Makan nga ron. Uray na laing da nga aglamot. No nagagatda kumamat at tumulaong. Nabsug da lang arudain. Agbalkot da pa'y itiyawid da. Anya nga ron. Makan nga ron. Ay, isaw nga abuswanda ka. Tapampanoy nuyam ida. Kariring nyo ka di pa'y? Sapsapulan na kayo ni Lola. Taapay ka no. Inted na kumakin kan ano, addaman ited na. Imbaga na kano kada kayo. Ngayon kay tulungan nga agbalkot iti suman. Ngam apay adi kay napan. Nagado akaaruba di ta apagpatulungan dang agbalkot. Anya ngay ti kayat dagita akaaruba, mga lang. Kastama ti ko na ni Lolo kada kayo kan ni Tatang. Nalaing kayo kanulaang nga aglamot kan agbalkot iti yawid yo. Anya ngay nga rod. No adda mabati di balkutan. Alangan adagiti sa bali a tao ti mairanod. Isilsil ko pa ilaang ay iti buksit ko. Isuka no ang nagdadakkel ti buksit yo kan ni Tatang. Takasta kayo kano. Taraknin ti tiyan tapno kanayon anasalun at amabigatan. Maluman, ngam di mo pa'y nailuto day tasuman, manang. Kasanaw, kat agmay-may sak mo ta nagbalkot. Ayan nga'y dasilin, kan lakay na. Diyak manam mo, umay danto ano panangan. Ay, amokla ko mga awan kadwam, ta sa anak ko man anapan naglako iti tiyandaan. Adda ka din napan naglako itinatnatang iti balayaw. Ay, hun napan kumutin inlako iti tiyandaan. Malang aron. Tulungan naklabasitan iti panagbalkot ko. Ay, apay mo't dagi diyang agasawa. Ta saan pa'y ang mapangnamnamaan no ada trabaho. Nasa umon ading ka. Nalaing dalaeng no panaglamog. Manang, ikam ngamin ida iti pagnakmanda. Nataengandan, ngem awan pa'y manaknakem da. Apay amay may samanan asim mo nga dapawk. Ayan datatang mo. Kat masapat ti palwalaw. Taanda pa panandang iti tataaw. Ado ita ti trabaho jay talaw na.
Nakaturog da pa'y mo't itay pimanawak, Lolo. Manain. Ay, di mo pala binuyatan ida itinalamiis adanaw, tapno mariing da. Bawutindak Ay na, apawk. Di mo tultuladan ti kinasadot dawan. Urayin tayo kadida, sakbay nga aglualo, Lolo. Ay, saan na saan nga isudan ti pang taktak iti adu ataaw. Ala, umunag ka na, apawk. Tay rugi tayon ti aglualaw. Itay pa'y jay mangidaulo iti lualaw. Wen, Lolo. Bumangon ka ditang. Inta ijay ayan dananang. Ita jay palwalo da. Damdaman taon. Nasapa pa'y. Ngam imbagada nga isapsapa da kano tilwalo, tapa nagtatalon. Masapa da giti tattao amapan iti talon da. Intanto lamanganan na itisuman numalpas tilwalo. Sa bagay, ado kanukot tinaramid ni nanang asuman. Saan laas nga labba? Matlagayam. Sigurado, imuna ni Jay ti anak ta. Anyapay ngay. Kano kas lakawitan day jay. Nagsapang agring. Umay kakit di. Maturog na pa'y. Mapantanto into nalaldaw. Nagado at tao, Lolo. Maibos samot ti suman. Ay naapaw ka. Imbagan jay maibos ngam ti mabanglas. Awan pa'y datatang kan nanang, Lolo. Ay, saan mo na panunutan dagiti awan? Dagiti adda, ti bunungan tayo iti kananda. Bayam nga uray san ang makaraman ti awan dito eh. Sapay narawat datatang kan nanang iti suman. Uray narawat da, taawan damat dito eh. Dahil takid din awan dito iti ireserserbaan. Imbagkat ni Lola Donna dyan nabatbati dito'y kusina, Lolo. Ay, itad na ijay nang idaulo iti luwalaw. Taadayo tinaggapuan na. Kaasimat. Ay, kasta ka di, Lolo. Awanin naibusan ti suman. Wanya, mapanta ka din ijayan dananang. Unata ni mabisbisin akong. Ijay tanton amangan iti suman. Ay na, nagimaskat nga tanti suman nga ikapi. Darasam nga rod. Tauray sakit, mabisinak matan. Ni, danti anak mo. Papanan nyo, nakarubat kayo, Mat. Apay, di ka napan ijay balay da apong mo. Apay, di mo kaya ti suman? Nagado ti tao. Naibos ti suman. Nagawid amin ng atat tao ijay. Apay, di ka nang yawid iti suman ngay. Anya nga'y tiyawid ko kat naibusin, tatang. Anya, naibusan? Ay, nagrawat damot na no inibus da tinagado asuman. Imbagak ka ni Lolo amang ibati iti para kada kayo. Ngam ko na namot nga pakanan nga umuna dagiti adda. Oray saan ka no amang mangan dagiti awan ijay? Sapay nagbayagan ajak nakaraman iti suman. Nagimas di suman da, nanang. Nagkilnat. Kan kunada amayat ka no ti pan nakaluto na. Ay, sayang. Sapay jakpay nakalutong. Tanam na maag ti suman nga ikapita itaabigap. Nakabaybayag kayon tumat ngamin. Man naturog kayo ngamin. Agaukan, tamabisin akaw na. Sa dino at alon ay tinagapwam. Iti asidag titalon ni Bantor. Ay na, nasamsamak amin atambak, kanaglawlaw titalon na. Nagnaka kumaa ijay balay da, taimbagam kadakwada. Day taman la sigurun agkin-kinnapkap tar aramidan da. Ay, no di dagaikan ti aglawlaw ti talon da. Ibusan ti marabutay ti pagay da. Lakit di No nalinis amin at talon ti daduma. Kat jay laeng talon da tinasamak. Isoon ti papanan dagiti marabutay. Sadan tulaan mo ti agkuliwaswas. Intun madanon ti panagapit. Kat awan maapit da. Unay lakat ti laminan. Nagmayat ti agilad nga kumot. Kapasadot nga rod ti rumor. No kasto pa nagtutudo. Natugaikan ti talon, inton sumardengan ti todo. Una, ado pa'y matagundaway ti panagdait.
Inton kwan, agsakila kada taong amatudwan. Sige. Iturog ko mampay. Turog akat. Uray siya mat, naglamin nga min. Agkukutkit di da tao. Makauray ti trabaho iti talon. Inton aginit, ama pan iti talon. Ungayan. Ang kamang ti di bumulod iti bagas dananang. Awan iyapoy ko inton makariing ka. Inton agriing tanton. Huston tao, ngagsardang titudaw. Sino day ta? Ay, bantaw. Anyat araramidem ngay. Di ka di mapan ijay talon mo. Naggapuwak ijay. Naglamin tatang. Apay, di makita nga agar arbes. Ay, una yan. Kabutang mo ti arbes. Agkaputi ka Tapnosan apukanan amin dagiti marabuti ti pagay mau. Inaktaw inton sumardeng ti arbes, tatang. Wano saan? Inraman nyo kuman naginaikan Ay, naglalaing amon ngay. Pangalaam ngay iti isaang iyaw. Ay, unay kan. Inakto ka de. Ay, wan gayam tatang. Inakto bumulod iti bagasyo Tawan ipakang ko kadag iti pinutot ka. Ay, salbag ka. Saan ka nga ikan iti uray kusing nga irek? Marwam ka. Ay, di ta kayo man langin. Surong kaun. Pimanawan. Ay, masikuran da iti ruot iti talon ko. Di isuod at imanggaik. Apay akaslad na kasurun mo lakay. Ibabaon ko ni Bantor amang gaik iti talon da. Tanagsamak. Ibaga nakit din, ngairaman ko kano agaikan. Anya, Ay, imbes nga iso ti tumulong kan ka. Saan mo, tasi ka pa'y tibaon na. day ta nga road ti pakasurunak. Kat day talamat maturog ti amuda nga aramiden. Anya nga iti masakbayan da, no kastalaang tigaraw da. Ay, nukas jay dalaeng. Ay, awan maapit da inton madanon ti panagaapit. Sapay nagadaw ti anak da. Di mo ka di makita. Ano di pa'y nakaluto ti inada. Kat umay dito'y dagiti ubing da. Ay, no saan ko laid ang apo ko. Ibaga kuma, asaan mo ida nga ilaklakam iti panaglutom. Nay, api ngay, naputad matan dagiti pagay. Dagiti mataduma, inabungan ti lanlanot. Ay, di damat di makalang. Ay, sinalbag dagita alanot. Inabungan damatan ti pagay. Inabak matan ti ruot dagiti pagay. Apay adita di makal kat inabunuan pay. Ay, sapay inutang ko tinggatang ko iti abuno. Irik ti ingkarik apagbayad ko, no madanon ti panaggagapas. Ay, inutang mo, tinggatang mo iti abuno? Ket pangalak nga ro iti paggatang ko nga, no sa anak nga umutang. Ay, kasano nga rudan? Sigurado nga adda o may mangala iti irik inton panaggagapas. Anya nga iti magapas no kastoy mo ti itsura ti pagay. Ay, inabak mo tindag iti ruot. Imbag ta nasabat ka, kaadakan. Adda ka diyawis yung apakidayanan tay. Nabayagan na jak nakidaya. Anya adaya asasawam. Imbilin tinakautangam adamagag, no kaano kang agpagapas. Umay daalaan ka no ti irik ngayon ka rin. Kasano nga kat nagbasit mat gayam ti magapas. Pinarigat ti ruot dagiti pagay ko. Ken inasak dagiti marabutit. Kano ko na ngamin ni tatang mo, abinaybay am ti pagay yaw. Basol ti tudo, ante. Ay, saan ka ngagpabasol? Adda ayamot panunot ti tudaw. Si kakit di aman nalon ati mapabasol. Managbaybay ka. Kasano nga no awampay irik apagbayad ko, ante. Anyaya tinagpinirmaan nyo nga laon daken ka no awan ti irik mo. Dagiti kalding ko, ante. Ay, ano usam nga iguyod da dagiti kalding mo? Ta iso mo tiin ka rin no awan irik mo. Si kamat nga men, no di mo kumabinaybayan ti talon nyo. Ado kumati maapit mo ita, tanalawa ti talon nyo. Kasano itan? Awan lang arudan tinaapit. Pati tingwan, ingguyod dan. Awanan na pulos ti mabati kadata.
Sapay ado ka no ti masapul dagiti ubing iti pagadalan. Kasano nga taitan? Awan pa'y mabalin nga ilako. Ay, kumbat ti buksit no kastoy lang. Agtuok tayo na din na oras. Mayat tumat ti agdalikap-kap ngam tuok matiitden na. Masapul nga agagatan lakay. Tapnosan tayo nga agbisin. Anya pa'y ngayon no di kastaba ka. Pudno ti kunan ni tatang. Ti sadot, mabigot. Masapol ti panagsalukag tapnusan ka nga agbisin. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, daibasa ti Lucas Kapitulo 11, versikulo 3. Ited mo kada kami titaraon amasapol mi iti inaldaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Bakit? Gimatang ka manan iti kinaban nga Eric? Wen alakay, inggatang ko amin, jesweldo ta. Naganupay lang ti Eric dita kamaring. Gimatang ka manan. Ay na, nasaysaya at no ano ti leban tayo amakan. Gatang kaagatang. Nagadupay lang ti Eric, asaan pa'y ana ipakiskis. Bayan naklata ka din lakay, diyak kayat nga agbisin tayo. Di mo ka di kayat, anawadwad di kanan tayo? Nanggatangam ngay kadagita. Apit datel madayta. Umot-utang iti pag-tuition ni Junior na. Kat nakita nga ado ti Eric da. Oh, ginatang kon tapno saanan nga umutang. Kat manungay ti pinanggatang mo. Di kalakaan apresyo Okay lata day ta ka ni Telma at kasapulan dati kwarta. Ay, di kalamaas yan iti kapsat mo. Balo lang aruden. Gundawayang pailaang ti kinarigat ti panagbiagda. Oh, at iti pagbayad mo iti tuition mo. Kurang pa'y da ito'y nanang. Kunakin ni Auntie Mirna na yunan na bayad ti Eric. Ngam di namot kayat. Ore agpakpakaasi ak. Di namot latta kayat. Sana bali nanang? Makisarita klangan iti pagadalan mi? Ano sampay lang ang day anak ko. Imbag to numaawat ko di pension day di tatang mo. O nanang, ipaunak pa'y lang da ito intedyo? Sige, tagi na naak pa'y laang man, tani. Nabanuga ka nagapoy di taltalon. Daddy, napunno man ang timakan dito ref. Awan pa'y kitin paglugaran dagiti daddo maagrino serimi kan ni mami. Kasta nga rod ni mamim. Gatang-agatang itimakan. Ay, ala, nagbuoten dagiti tinapay kan cake. Manungaminin abulan na dito ref. Ala, ikatamon dagita adda buot na. Gatang ni mami timakmakan. Saan mat nga rod may bibos? Anyati ikatan nyo? Dagiti nagbuot amakan dito'y ref. Nagkuna nga ikatan nyo dagita. Ah. Ala ni mami, nagbuot dan dito'y. Awan mat ngamin mangmangan. Bayaan nyo laang dita. Anya nagbuot asa asawin nyo. Mabalin pa'y akanan dagita. Sapay gatang kaagatang. Napunnon ti ref iti makmakan. Ipadawat tayo langan ka dagiti kaaroba dagiti dadduma. Tapno maksayan ti karga day ti ref, mami. Ha? Saan nyo sagsagidan dagita? Bayan nyo laang dita. Nanang, agbolontirak dito'y lugar tayo. Tumulong kami kano inton adda sumangbay abagyo. Wenno adda mapasamak adidigra. Ay katmayat day anak ko. Ngam kasanongay ti panagadal mo. Sabado kan Domingo laang matitraining mi. Palubusan na kadi. Apay kit tinasaan.
No kayat mo lakit di nga aramiden dayta. Wen kayat ko launay, nanang. Kan saan lakit di ang maapektaran ti panagadal mo? Saan ko akontraan dayta nga aramidam? Junior, sumurot ka kadi kada kami itong Sabado? Sa dino ti papanan nyo? Agpipiknik tayo iti resort. Sumurot ka? Ay, agda training mi. Saan ka makaumay? Training? Para iti anya dayta at training? May sako na volunteer dito yung lugar tayo. Tumulong kami no kastangad na bagyo. Ay, mayat sa dayta Kaya't kumati sumali. Pinalubusan nak ni nanang. Palubusan nakakadimot ni mamim. Ay, wala niya. Ibagakpay kan ko na. Sapay kumata palubusan na. Pinalubusa ko ni Nanet ang makipiknik inton Sabado, bakit? Mami, volunteer ni Junior dito lugar tayo. Kaya't kumati ag volunteer. Palubusan na ka di? Volunteer? Kaya't naasawan day ta. Awan bayad na. Awan volunteer nga ron. Ay, saan ka amapan ag volunteer dita, Nanet? Sayang laang tibannog kan oras mo dita. Saan ka mo ta mabayadan? Mayat at training daytoy para kada kami kada Junior. Ay, saan ka amapan kunak? Palubusam kit din ta anak mo. Adu ti masursuro na iti panag-volunteer na. Adulamin. Ay, dinak man surwan. Nukunak, saan amapan ni Nanet? Saan amapan? Nalawag! Nagadumot ang tibunga dagito'y natang. Wan manang, imbag lang at daila ko kapag bayad ni Junior ijay eskwelaan. Pangilakwam ngay. Ijay palengke wano di tabaying station. Apay ayada yung pay laeng. Agpliti ka pa'y amapan. Ilakom kanyakon. Kaya't mo agatangan? Gatangag amin. Iso aburasa mon. Agsarita tanto, iti presyo na. Amumat ang kasapulak ti kwarta ita, tagis eskwela ni Junior. Ay na, pagsardengam ngaminan, taison ti agtalon ka nagbangkag. Iso pala paggasgastosam. At damat ngamin arapaap ni Junior, manang. Arapaap? Kat no nag-volunteer ka no? Dayta ka di arapaap na? Agis eskwela pa'y laang mat ngamin. Ay na, pagrigrigatam lang a paggasgastosan. Pagsardengam kit din, tapno tumulong kan ka. Kaasi ka mat, may saka pa'y mat ngarod abalo. Apay dagitaan nagaduan natin, bakit? Adda ka manin mag-adamagan. Ilakok dagitoy. Ginatang mo manen kani ading mo atelma? Tinawarak sakto ilako itinangina. Triple ati kanan siyak, o dinagmayat. Ay, di ka lamaasyan iti kabsat mo. Balo lang aruden. Os-osarak laang day ti panunot ko. Saan akaskan ka, day tala asim ti pampanunotem. Agbiag ka kadi ita apanawan no saan ka nga agnegosyo? Wen, ngamlukluk mat ti padam a tao. Kas ita, mismo akabsat mo, biktimaam, imbis ko maatulungam, tapno makalungaw damat iti rigat. Manang Mirna, nalakom ka din dagiti natang. Nalakok amin. Ngam naglaka ti pinanggatang da di tabaying station. Iso abasit mo to'y naglakwak. 5 gasot ti kukwam. 5 gasot lang? Ay, kurang pa ya pagbayad ni Junior ija eskwelaan da. Nalaka nga rod tinatang ita. Ano samda ita? Kasanungatan ti pagbayad ko kadagiti nagburas. Ay, masyanakan ka ading ko. Kasanuntungatan inton sumaruno a panagmumula. Pangalaak nga tayo ti pagpuunak. Ay, narigat da ita. Matulungan na ka di manang. Pautangan na kun Imbagkan ka, tasaan mo nga interesan tagkapsat tamang. Iso nga ron nga ibagbagakan ka nga ilakom kanyakon day tadaga. Kasano kamin nga aginangay no ilakokan ka. Kakaiso na atawid ko day ito'y kadagiti naganak ka. Ala, panunutom analaeng ti imbagakan ka. Nay, bakit? Itay ka pa'y abalikid. Saan ka makaturog? Pampanunutek nga rod, no anya ti aramiden ta ijedaga ni Telma, no ilako na kanyak. Gatangam ti dagada?
Una, isuti imbaga ka ni Telma. Total, marigatan mo't laeng. Tawarak to. Ilako nanto kanyak itinalaka. An-anwam nga iti daga. Di munto pa'y mapasyar jay daga atawid mo di ta abagatan. Karuruutan. Mayat nga investment ti daga lakay. Panunutem no kasano nga agbyag da Telma kan Junior. No gatangem man ang tinalaka day ta dagada. Day talamang gun-gundaway ti among aramiden iti kabsat mo. Ha? Nini? Nini. Sus, nagpigsamutan nga angin daytang. Ay, itsun sa dayta jay bagbagada a super typhoon. Sus, agbagyon sa ngagpayso, makapadanag. Ay, anyan ti mapaspasamag lakay. Sumrak matan ti danom dito'y salas. Saan tayo mat amalaylayos a sigod? Itanaang manin ang mapasamak ti kastoy. Ay, Nalayusan di ka rin. anya? Ay nalakay, nagiti iri ka nakadulin ijay. Mabasadan ah. Ay, umadadun ti danom dito unit ti balay. Ala, tulungan dak ang mangingato kadagiti gamit. Wan daddy. Lakay, kasano dagiti idul-dulin tanga irik. Sana mabalin na baybayan dagijay. Nasaya at unay tamay saka kadagiti nag-volunteer, Junior. Adu ti matulungan tayo a biktima ti layos. Wen, sir, maragsakan akmet at tumulong. Adda naawat kong hawag. Adu kano a pamilya tinalayos di takadakkelan a subdivision dito'y lugar tayo. Ha? Ijay ti ayan da antik, sir. At dagayam kabagyam dita. Ket no babak nang dagiti agnana dita. Mapan ko tulungan ida, sir. Ala, agturong ti grupo ijay abanta. Umay ka, sumurot ka kada kami. Tapno matulungan tayo daan team. Daddy, Mami, nagpitan yung mato ti danom. Barang adda sumangpat a rescue. Lakay, nagiti irik ang ginatang ko. Nayanod dahan. Ay, hindi mo kunaan alangyam ijay. Nagunag ti danom. Sayang dagiti irik, lakay. Nayanod pa yung dagiti appliances tayo, Mami. Awanin ti ref kan TV. Tinapatay. Kat agkakadwa tayo. Kan saan tayo aman-ano? Ha? Ada sumangpat a rescue. Tulungan da kami! Ada kami ditoy! Ah, ninsamot Junior akasinsin mo ti may sa kadagiti rescue. Ni Junior nga agpaiso. Agyaman kami kan ka, Junior. Agyaman kami kan ka, Junior. Insalakan mo ti biyag mi, kadagiti naganak ko. Inaramid ko lang ti rumbang, nanet. Imbag man, tanalagip na kami. Nadakamat nga minti head mi. Analayos da ito'y subdivision nga ayan nyo, uncle. Ay na, aglaplap mo sanan ti panagyaman mi kan ka, Junior. Mayat tirik na ti tumulong iti pada at hawa, uncle. Nang runa no kabagyam ti tinulungam. Lakay, nayano na amin dagiti kinaban nga iri ka ginatgatang ko. Sayang. Anyang harod ngay. Tinapatag. Saan tayo anayanod? Sayang ti pinanggatang ko kadagichay. Bakit? Biyag ti kapatgan. Saan adang iti material abanag? Ayan ni Junior at imulong ka na tayo. Mapandapay ka no tumulong kadag iti daduma pa'y a pamilya, analayos. Ay na. Nagsaya at lakid din ti panunot na dayta ka anakam. Bakat? Apay na ibagab dayta. Nasinaw ti panagpampanunot na. Kita man, impang pangruna na tayo at tinulungan. Itilaksid ti kinaagom mo kadakwada. Siyak? Naagomak? Amin matagundaway. Day talabagin ti pampanunutam. Day talaag ganansya ti amom. Lakay, kadwaon nakintun bigat. Mapanta kasarita ni Telma. Ikakiti pagpuunan na. Kantulungak ni Junior iti panagadal na. Ay naanak ko, nagdandanagakan ka. Ta saan ka mat anagaw-awi din, kabayatan ti kaadda ti bagyo. Nagmayat ti tumulong, nanang. Nagado ti tinulungan mi. Uray daan ti Mirna. Tinulungan mi ida. Apay,
Naan ano daan, Tim? Nalayos ti subdivision nga ayanda. Amin a residente ijay subdivision, impanaw mi iday jay. Saan mat amalay layos day jay lugar da? Wen nga rod nanang, uray da kami kat nasdaaw kami. Sana bale, tada kayo anang tulong kadakwada, anak ko. Wen nanang, mayat gayam ti ag-volunteer. Ay na, imbaglakit din tanangato day ti balay, kat saan analayos. Nalaing ngamin day di tatang anang ipatakder iti balay tayo. Wen nga rod anak ko, kat dagiti mula anateng, ginatangmat ni Antim Amir na, kastamot ten di Irik. Nayanod amin dagiti irik a ginatang ni Auntie Mirna. Anya, ay nagsayangan. Awan sapay na bating appliances da. Saan abale tamasukatan amin dagita. Tinapatagkat na isalbar ti biagdaan ti manak ko. Nanang, mabisina kon. Adda ka din naluto amakan? Adda nawadwad amakan di ta kusina. Saan ta amabisina nanak ko? Uray adda dumteng abagyo. Ne, adda ka manin gayam diti bangkagyo. Wen amanang, tagpamula akmanen iti mabiit. Iso nga imayak, tao may kaikan iti pagpunam, tapno makamula ka manin. Awan ibayad ko manang. Kunak, umay kaikan. Kahit nasawen, saan mo nabayadan? Kurang pa'y daytoy no ar-arigan, ta tinulungan na kami ni Junior. Aywan, nalayos kayo kanugayang manang. Ay, awan apulos na bati kadagiti indulin ko nga Eric. Sayang dagi dyan. Ingam sana bali. Ti importante, nakaradkad kami asa nga pamilya. Pudno day tamanang, day tati kapatgan. Iso at tulungan kamot ita ading ko. Ay na, agyaman ako na'y manang. Pakawanin na ko ma, kadagiti kalabos. Tanagbalinak nga agom. Kaya't ko atagi ko ang amin. Yam saan gayam anasayat, day ta panunot. Pakawanin na ko ma, ading ko. Ag-volunteer ka matakas kanya? Wen Junior, pinalubusan na ko ni Mami. Nasayat no kasta. Naragsak ti ag-volunteer nanit. Isurom kanyak tinaskan nga ramida ka. Wen, di ka madanagan. Kan may sa, adamat training. Iso analakalaeng. Imbag man ta pinalubusan na ka ni Auntie Mirna. Nakita na ngamin anasaya ti panag-volunteer. Wanya, dagasan ka nga rod inton Sabado ije balayo? Wen anya ka di nga oras, tagpaituludtan ka ni Daddy. No dakas ti panunot mo, awan na saya at apagbanagam. Agaramid ka iti kinaimbag, tapno bendisyonan na ka ti Diyos. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgil Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.